Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Last time update se dina aha nisna. Etia dada patient tu kuntu khumai na ase, etu opor te charity karne koina Saimi Vlogs aji yate nai. Moi jun mili kena collaborate kuri kena shuru hoise ki tai la dukh kotha koi kena apni khan opor te ase. Etu aha nisna bishi manu apni khan la morom pra support kuri dise, pray kuri dise, aro contribute kuri dia manu khan kiman ase apni khan ke Isor pra na bless kuri dibi koina first etu janai di ase. Etu amount apni khan ke enika likhi na tahan hat te hand over kuri di ase. Like ajikali toh charity alag alag jaga te patient khan bishi hoi jabo pra YouTubers khan bi alag alag charity uthai ase. Etu sa manu khan bi sob ke dibole napara thakibo aro enika release kura time te dibo napara manu bi bishi thakibo. So aji kiman ahi ase koile toh 28,862 rupees ena aise. So tai khan patient hat te etu hand over kuri di ase de koina etu janai di ase. Saimi Vlogs yate nai. Hoilebi Saimi Vlogs moi jun mili kena etu video kita banabole shuru hoise. Bishi manu apni la opor te morom kurise na, support kurina aise. Tahan opor te eku kotha kobole mon ase na? Khushi pai ase, family members khan logot te bi. Aro moikhan toh eko dibole nai. Isor prai apni khan ke morom kuribo, madad kuri dibo. Aro duijon ke bi khushi pai ase. Thank you so much. So yate dada, yate tai la dada ekta ase. Etu bimar hoina shuru hua sat sat bishi tahan bi, etu dada toh like enai khomai kena yate latrine kuri ase, urine kuri ase, aro bhat bi yate khabole pari ase, uthibole napara pra. So bacha khan te sa nisna tai la dada ghor pra toh tahan he piche kuri na tai la maiki yate ghor malik khan bi tahan bishi dukh pa toh moikhan dikhibo pari ase. Anyway, moikhan video kita banaise, apni khan la dukh apni khan koa nisna etu kita YouTube te pathai dise, bishi manu apni khan opor te madad kuri di ase na. So etu opor te apni ki koi dibo? Sob manu ke, moi khan la dukh ke kiman jon manu para madad kuri na aise. Etu khan ke bi moi khan family para toh dibole eko nai. Aro bi Isor la blessing lobi, moi khan bi, moi khan family para bi apni khan ke sob manu ke pratna madad kuri dibo koina etu janai de. Thank you so much. Etia aunty log kotha kuribo. Actually, tai first to tai pra hi call kura asile, etu la dukh kotha kobole. So it has been some few weeks. Moikhan ahibole para nai, schedule alag alag jaga te enika birabole jaga te hoi jabo toh moikhan log pabole para nai. Hoile bi luckily Saimi bi ahikena thaka time te moi jun ekelog jabole time ekta log paise. So I consider as a blessing. Etu tu tahan karne bi blessing moment ekta hobo niki, moikhan etu expect kurise. Anyway, apni eku koi dibo nai sa manu khan opor? Moi khobole thaka toh first te apni khan Saimi apni duijon ena, apni duijon la kam bishi thakile bi, bishi busy time te moi la kotha, phone te kotha kura time te, "Oh, acha," koi kena moi khan laga dukh te sabole te jai kena ena sa te bishi khushi pai ase. Apni Saimi pra bi sai thakibo, etu tai ke bi bishi khushi pai ase, etu janai dia ase. Aro family members khan bi kiman ase, etu moi khan suku pra nidikha manu pra kiman pra saishe, pratana te hoile bi, puisa te hoile bi, nijor para ta kiman pra saishe, etu sob ke khushi pai ase. Aro moi khan toh dibole eko nai, hoile bi Ishwar pra hi apni khan ke blessing kuribi ena moi khan laga pray ase, aro bi apni khan laga pray aro apni khan laga madad ta aro bi lage. Bole yate moi ekla ase physically, hoile bi Saimi Vlogs toh alag jaga te ase. Kam toh moi jun ekelog kurise ki video banabole shuru hua. Etia bi tai la channel te bi kiman family members khan, Saimi la family members khan sai ase. Apni khan ke thanks di ase, khushi paise de koina moikhan la mon pra etu koi di ase. Apni khan la contribution aro moi la family members khan kiman contribute kurise mili kena etia patient la hat te hand over kuri di ase. Aro next day aji release kura la video ke moi jun la he account di kena etu take up kurile time lamba lobole bishi bhabna thakise. Hoile bi etu time toh nahobo nisna lagi ase ki patient khan bishi line te ase. Etu karne toh dada laga he account number di na ase tate. GPay and account number moikhan attach kuri di ase. Kunuba madad kurile mon ase koile, please pra apni khan tai la life bachai dibo karne aji khomai na ase, kali din te uthi na bira nohile buhi kena kotha kura la din jaldi pongjibo karne. Aro apni khan koina aha nisna bacha tinta la baba ekta ase, ama bi tai ke take care kuribo karne yate buhi jai na bacha khan toh alag jaga te bishi dukh pra ena boha la moikhan kisa toh last time he koi di ase. Etu sob bhabna kuri kena nichu karne bhabna kuri sai kena apni khan bi please pra madad kuri dibi de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much once again. Kiman manu madad kurise. Etia dada didi khan aru patient pra bi koi di ase ki moikhan la side pra etu dia karne koina eku khorai dibo naparibo hoile bi tahan la prarthana toh apni khan la opor te blessing mangi kena hodai rakhi dibo de koina etu video yate end up kuri di ase. Ahibole din te bi updates alag alag dukh pa manu updates moikhan dikhai thakibo. Bishi manu life bi bachai kena aise. Etu karne mili kena manu life bacha la mission ekta karne bhabna kuri kena moikhan madad kurina jabo de koina viewers khan opor te etu janai di ase. Thank you so much once again for watching. May God bless you all and see you in next video. Bye guys. Chayang Chai la family members khan te bi thanks dia janai di ase. Soup khabi koina etu murga dangor ekta enika local laga murga ekta dish. Upai nai, Saimi moi jun ekilog thakise koile toh ekilog khabole thaka. Hoile bi tai station te nai. Moi jun karne moi khai ase de koina Saimi Vlogs bi etu bi koi di ase. Bye guys, see you in next video.